88.9 Noticias, información que sirve. Te presenta todos los martes a Carlos Muñoz el Chicken, quien te trae a las personalidades que construyen el México actual. Esta noche tenemos el placer de presentar a Alberto del Río, el Patrón, luchador profesional y expeleador de artes marciales, 8 veces campeón mundial de peso completo del CMLL, 2 veces campeón de la WWE y muchos títulos más. Vamos a platicar con Alberto el Patrón. ¿Cómo está usted? Bien, muy bien, muchas gracias. No, el gusto es mío, gracias por tenerme aquí. ¿Qué es lo que hace que alguien como tú de pronto diga, ¿saben qué? No importa. O sea, yo puedo estar hasta arriba y en el top de lo que hago, pero me sensibilizo ante las cosas que pasan y entonces creo una asociación y entonces creo un movimiento para ayudar a las personas. Bueno, definitivamente porque yo soy alguien que ha pregonado a los 4 vientos por todo el mundo mi orgullo de ser mexicano y he criticado sin parar y lo sigo haciendo a toda esa gente que solamente son mexicanos cuando es ir a dar el grito, ponerse pedo y, claro. y decir soy mexicano, pero que no hacen absolutamente nada por nuestro país. La gente lo sabe y el que no lo sabe, yo incluso hasta llegué a perder un trabajo en una ocasión cuando le quisieron faltar al respeto a mi patria, a mis raíces y el lugar no era donde cualquier vengo. Trabajo, además. No, era un contrato con la mejor empresa de lucha libre en todo el mundo y en el cual yo tenía uno de los mejores contratos y que incluso me pidieron que simplemente me quedara callado y íbamos a volver a hacer negocio y les dije que nunca, que en la vida iba yo a quedarme callado ante una injusticia y especialmente cuando le faltaban al respeto a mi persona y vuelvo a lo mismo, a mis raíces y a mi patria. Pues yo podría estar en mi casa disfrutando a mis hijos, pero hago todo esto porque quiero darles ese ejemplo, que crezcan con ese amor, aunque hayan nacido en los Estados Unidos, que no olviden sus raíces. En mi casa se habla español y cuando de pronto me quieren hablar en inglés yo no les respondo. Quiero inculcarles a mis hijos ese valor y amor por su país y sobre todo la responsabilidad que llevan si algún día llegan a triunfar o hacer algo espectacular en su vida. Y esta cuestión de la asociación, pues porque yo estuve aquí el día del terremoto, estuve con mis 3 ángeles, pasó y yo no estaba, porque yo estaba en casa de mis papás, no estaba con ellos en ese momento, yo estaba haciendo lo que siempre hago, trabajando y promocionando. Y cuando escucho que la del Valle fue uno de los más afectados, yo me sentí a morir. Y luego pues no había comunicación, redes celulares en el piso, vías de transporte cerradas, entonces fue una frustración, un miedo, una angustia, que bueno, historia larga, corta, ya para cuando llegué a ver que mi familia y mis hijos estaban completamente bien, dije, yo me fui y los saqué por el trauma que estaban viviendo, por el miedo, no trauma, no quiero llamarlo trauma, pero el miedo que sintieron. Tuve gente que me decía, patrón, tú tanto que alardeas ser mexicano y ¿por qué no estás aquí con nosotros moviendo los escombros? Y no les respondí, pero en este momento les respondo porque yo nunca he hecho nada de lo que hago por publicidad, claro, y para que me tomen la fotito al día siguiente después del desastre y que hablen bien de mí. Yo lo hago, yo soy mexicano las 24 horas del día y los 7 días de la semana. Y donde vaya, lo digo siempre, tengo el logo de México tatuado en la piel, pero más importante en mi corazón. Y tengo la fortuna que desde los 8 años que estoy saliendo a representar a nuestro país, siempre lo grito y soy mexicano. Mi papá me decía, dijiste una frase tremenda. Estos niños se quedaron sin papi, sin mami, y si no hacemos algo se van a quedar sin futuro. Claro, por supuesto. Y es nuestra responsabilidad, especialmente si tienes el poder y eres una persona pública y tienes de la mano el poder contar con la ayuda de los medios, de las marcas, de los patrocinadores. Si no estás haciendo algo, debería darte vergüenza llamarte mexicano y en el septiembre de este año ponerte un sombrero de charro y irte a festejar. Ponte a trabajar, haz algo por el bien de tu país y de tu gente. ¿Luchador favorito? Mi papá. Ay, muy bien. ¿Futbolista favorito? De la actualidad, por supuesto que Cristiano Ronaldo, pero mi buen Hugo Sánchez, de mi etapa de crecimiento. ¿Rival favorito?
A Rey Mysterio Jr. ¿Sí? Sí. De todos los que has tenido. De todos, es mi aparte porque fue el que me puso en el mapa de la lucha libre mundial, porque WWE y lo que hizo Rey por mí me llevaron de ser una figura nacional a ser una figura internacional. Lugar para descansar favorito. Mi casa, con mis hijos. Platillo favorito. Pues mira, es que en eso sí voy cambiando, como me la tengo que vivir a dieta. Sí, pues sí. Ahora tengo 3 meses que no sé qué onda traigo con las tortas. Entonces quiero comer tortas cada vez que venga a México. Serie de televisión favorita. En este momento, y aparte me da un gustazo porque hasta le aventé como fanático el tuitazo a Poncho Herrera. Ajá. La serie del exorcista que está haciendo en Fox en Estados Unidos y que él es el protagonista, me tiene pero encajado. Que no me aviento todos los capítulos porque como tengo que dormir solo muchas veces sí, ya hoteles, mejor no vaya de pronto me da pelos y no se me vaya a aparecer otra vez. You're being manipulated by forces you can't even begin to understand. Anybody up there? Color de atuendo favorito para luchar. Pues y no lo digo nada más porque sí, verde, blanco y rojo. Canción favorita, ¿está difícil? No, para nada, a mi manera. Ándale. Con las versiones de José José y de Frank Sinatra. The record shows I took the blows and did it my way. ¿Cantante favorito? Bueno, o grupo, ¿no? Hay muchísimos, pero yo siempre, nunca me puede faltar Alejandro Fernández, aparte un gran amigo, un gran saludo, Alejandro Fernández, y bueno, de ahí nos vamos con todos, por supuesto que su papá, en paz descanse Juan Gabriel, soy alguien que, yo tengo pura música mexicana, yo aunque vivo allá del otro lado, no me meto ni en la onda de hip hop. ¿No andas oyendo a Kanye West en tu...? Para nada. No. ¿Tu máscara favorita? Pues la máscara de mi papá y con el color de el rojo con el azul turquesa, porque cabe mencionar, y muchos lo saben, y el que no lo sabe, pues ahí le va, los primeros superhéroes mexicanos fueron los luchadores. Cierto. Aquí nosotros no teníamos ni Batman ni Superman, teníamos al Santo y a Blue Demon. Entonces yo al crecer, pues yo nunca, claro, veía a Superman y a Batman, pero yo, mi amor, mi ídolo siempre es y será mi padre. Entonces esa máscara de 2 caras con los colores de Superman, ajá, que eso era, pues son mis colores favoritos y mi máscara. ¿Coche favorito? Pues sí es complicado porque muchos lo saben y el que no también ahí les va. Esa es mi pasión y es, claro, es por eso te decía, va a ser complicada la pregunta. Mi hobby, pero sí tengo uno que es mi favorito, pero te voy a decir por qué. Es un Mustang 1965, okay, pero es mi favorito porque lo restauré con mi hijo Joseph. Y él, cuando le empecé la restauración de este carro, él tenía 4 años y me dijo, papá, este va a ser mi carro. Y entonces yo le dije, ¿por qué, hijo? ¿Quieres que sea tu carro? Y tenía 4 años y me dijo, sí, papá, porque este carro es de papá y de Ayu. Él se llamaba a sí mismo Ayu cuando era chiquito. Dice, es de papá y de Ayu y siempre voy a decir mis amigos, este carro yo hice con papá. ¿Nombre luchístico favorito? De todos los que has tenido, ¿cuál es el nombre que más te gusta? Pues el de Dos Caras Jr., porque Dos Caras Jr. fue la razón, fue con lo que soñé, viví, crecí, el siempre querer ser Dos Caras Jr., entonces toda la vida para mí va a ser el nombre favorito. Por supuesto también Alberto del Río, porque fue ese personaje el que me llevó a la cima y que me llevó a conquistar, cumplir todos mis sueños que tuve desde que era pequeño. Y bueno, el del Patrón, porque me lo dio la gente de San Antonio. Estaba haciendo un último hombre de pie, que es el que se para, el que queda al final de pie en la batalla. Estaba haciendo por el campeonato de WWE contra John Cena. Y entonces hicimos una acción en donde los dos estábamos en el piso, el referee estaba contando y la gente sentada en la primera fila, que eran mexicanos, mexicoamericanos, me jalaron por abajo de los brazos y me decían, levántese, patrón, gane por nosotros porque aquí estamos. Se me quedó grabadísimo. Entonces,
decidí por eso usar el mote ¿El del del patrón. patrón? No porque me sienta muy pipirisnay, como decimos por ahí, pero me lo dio la gente, me lo dio el pueblo y pues por eso lo sigo usando. ¿Lucha favorita de toda tu carrera? ¿Con cuál te quedarías? Si tendría que escogerlo ahorita, mi debut con Rey Mysterio Jr. en WWE, porque eso fue el inicio de todo lo que vino en mi vida. Tonight is my big debut, mi gran debut por fin. Rey Mysterio. Pues soy el único luchador, sin importar nacionalidad, que ha ganado todos los títulos mayores, porque a unos les faltaron el título de TNA, a otros el de WWE, yo los gané todos. Gané el de TNA, el de Impact Wrestling, el de... Gracias a Dios, todo Y lo bueno, que me he puesto. ni se diga, pues aquí AAA, Consejo y todo lo que hay aquí, ¿no? También. Sí, gracias a Dios, te digo, he tenido la oportunidad de hacerlo y pues bueno, siempre representando a México con mucho orgullo y haciéndolo por mi familia. Y nada más recordarle a la gente que, pues sí, como lo mencionas, no se acaba, ya tenemos lucha por ellos para hacerlo en Reynosa y en Monterrey, pero ahorita, mañana, en 1 hora, en 2 horas, pueden seguir apoyando la causa, pueden ir al sitio al sitio de internet de la asociación, Alberto el Patrón AC, luchaporellos.com, y pueden hacer donaciones, comprar los productos, que todos los productos ahí son con causa. Lo que quieran comprar, un muñequito, una camisa, un calendario, fotos, todo va destinado para la misma causa. Entonces, aunque no hayan podido ir a Lucha por Ellos hace unos días y que no puedan ir en los siguientes que vamos a estar haciendo, no importa. Hasta si vives en China puedes hacer donación y ayudar a la gente de México. Vayan a la página de la asociación y no se queden con las manos cruzadas. Pues eres un gran embajador de este país, te lo agradezco mucho, ojalá sigas en esto y pues ojalá no sea la última vez que nos visitas. Muchas gracias. Por favor, gracias a ti, saludos a todos y señores, que viva México. Eso, que viva México, soy Carlos Muñoz el Chicken, gracias por haber estado con nosotros en 889 Noticias, información que sirve, nos escuchamos el próximo martes.